Владимир Џьамал-иԥа Аҩӡба, Ҭырқәтәыла Аԥсны ахаҭарнакс аус иуеит. Ҳаиҿцәажәараҿы дазааҭгылоит ҳдиаспора рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәреи уи ицәырнаго азҵаарақәеи, иара убас Аԥсуа Федерациеи акомитети русуратәы. Владимир Џьамал-иԥа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Ҳаиҿцәажәара хацыркырц сҭахуп абас еиԥш иҟоу зҵаарала, нас ааигәа, зегьы ишаҳдыруа еиԥш, Сҭампыл ақалақь аҿы имҩаԥысит Аԥсуа Федерациа аиҳабы еиҭалхрақәа. Ҳара иҳаман убас еиԥш аҭагылазаашьа, нас аԥсуа телехәаԥшрала алхрақәа шымҩаԥысыз ртәы абара. Шәара шәгәы ишԥаанаго, Аԥсуа Федерациеи акомитети русеицура ишԥажәбо, рхықәкқәас раԥхьа иқәгылои? Федерациа ҳәа зыӡбахә шәымоу ахеидкыла ус Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа иаарҭахханы иара мшкала иҟамлаӡеит. Уи аџьабаақәа рацәаны иадын, иаман. Аԥсны аиҳабыра ргәаанагарагьы ӷәӷәаны иҟан. Убри афедерациа еиҿаҳкаауеит ҳәа ианышьақәгыла, делегациак, иара абыржәы анапхгараҿы иҟоугьы делегациак са сҟны иааит, афедерациа еиҿаҳкаар ҳҭахуп, шәҳадгылар ҳҭахуп. Ибзиоуп, сшәыдгылоит, аха хықәкыс ишәымои? Иззеиҿышәкаауеи? Изеиҿаҳкаауа убри ауп. Ҳабызшәа ҳцәыӡуеит, ҳаԥсуара ҳцәыӡуеит, аҩыра аԥхьара ҳаздырӡом, культура ҳамаӡам, Аԥсни ҳареи ҳаимадара ԥсыҽхо иалагеит. Анкьа даара гәыблыра аман, уажә иамамкәоушәа аабоит. Убри зегьы џьоукы еиҿкааны иҳарҭаӡом, ҳара ҳхала еиҿаҳкаароуп, ҳара ҳхала иҟаҳҵароуп. Ну, ари адагьы ацәажәарақәа рацәаны иҟан, зны ҩынтә-хынтәгьы ганкахьала сара агәра сдыргеит афедерациа шаҭахыз. Сара агәра згеит, аха арҭ аусқәа иҟашәҵа-иҟашәымҵа са схала исызбӡом, ус азингьы сымаӡам. Сара зынарс бзиахаша Сергеи Багаԥшь ателефон сизасит, абас, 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 абас ҳгәы иҭоу. Аԥсуаа иӡбаҵәҟьаны иҟоуп афедерациа еиҿкааразы. Уи иаҿагылоугьы ыҟоуп, аха дара аԥсуаа рхаҭагьы афедерациа иаҿагыло ыҟоуп, аха иҟаҳҵар ҳара ҳаԥсуара азын иаҳа еиӷьуп. Нас Золотинскович усҟан, Александр Золотинскович аԥыза-министрс аус иуан, Сергеи Шамба атәым тәылақәа рминистрраҿы дыҟан. Абарҭ зегьы срацәажәаны агәра сыргеит. Рыхьӡгьы са сзыцәажәоз зегьы еицҿакны ус рҳәеит, афедерациа еиҿышәкаа, аха афедерациа хазы аԥсуа федерациа анеиҿышәкаалак, хәыҷык ҳашьцәа адыгьацәеи ҳареи ҳаицәыҟарнатәуеит. Убри аицәыҟарра ҟамларацы аконфедерациа ҳәа акы ыҟоуп. Убри еиҿкаара хықәкыс ишьҭышәх. Нас ари сҩызцәа сҟны иааиуаз срыԥхьан, дарагьы иаазган, ҳаитәан, ҳаицәажәеит, иҳаӡбеит, еиҭааӡбеит, иқәҳҵеит, иқәҳхит. Афедерациа анеиҿаҳкаалак ашьҭахь, аконфедерациа еиҿаҳамкаар ада ԥсыхәа шыҟам агәра ргеит дара. Ажәагьы ҳарҭеит, иҟаҳҵоит ҳәа. Ажәлар адгылеит. Иаҳҭахуп рҳәеит, ҳа ҳаиқәнархоит. Нас аизарақәа рышьҭахь азеиԥш еизара мҩаԥыргеит, афедерациа алырхит, саргьы салахәын, аиҳабыра алырхит. Акомитет ҳәа иҟоу 20 шықәса ҵуеит, Аԥсны азҵаарақәа, ахатә зҵаарақәак реиԥш, иара ахатә зҵаараҵәҟьами, нас Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа хазуп, Аԥсынтәыла инхо аԥсуаа хазуп ҳәа ус акрыҟоума, ҳазынтәык ҳаԥсуаами. Шәара 18 шықәса ҵуеит уажәшьҭа Ҭырқәтәыла Аԥсны ахаҭарнак иаҳасаб ала аус жәуеижьҭеи. Ҳәарада, ари аамҭа иаҵанакуа акырӡа ирацәоуп. Убри раԥхьатәи ашықәсқәеи ҳазҭагылоу аамҭеи еиҽшәырԥшуазар, иарбан ҽыԥсахрақәоу, иарбан еиҭакрақәоу иҟалаз, убарҭ шәусуратәы маҷк шәазааҭгыларц сҭахуп. Ҳазнеиуа ашықәс, февраль азы ииашаны 18 шықәса ҵуеит сара Ҭырқәтәыла сыҟажьҭеи. Раԥхьатәи ашықәс Ҭырқәтәыла, нас уи шәаргьы ижәдыруеит, аԥсуаа зегьы ирдыруеит, са сзышьҭыз Владислав Арӡынба рыцҳа иоуп. Шықәсык уаҳа саҳа сиҳәеит усҟан, сжьаны сишьҭит. Сжьаны ахьӡми, уи иара идыруан, саргьы ус сгәы иуан, аха шықәсык сцаны санааи, даҽа шықәсык уаҳа сиҳәеит. Ҳдиаспора са саҿижьҭеи, аус адызулоижьҭеи, аимадара ҳамеижьҭеи, иааркьаҿны иуҳәозар, 1960 шықәса раахыс ҳаимадоуп даргьы зегьы. Зны ашәҟәқәа сыҩуан, зны ҽакы ыҟан, ҽакы ыҟан, ҽакы ыҟан. Убырҭ ашәҟәы зызҩуаз ауааи сареи аиҳараҩык ҳаибабеит абыржәы саннеи. Дара ирхашҭхьеит, егьихьит, аха рыжәлақәа сымам, рыхьӡқәа сымам, егьими. Усҟантәи агәыблыреи иҟази, уажә иахьа иҟоу агәыблыреи, нас, излеиԥшым хәыҷык ыҟоуп, егьиуп, иахьа еиӷьугьы ыҟоуп, иахьа еицәоугьы ыҟоуп, егьиуп. Егьи абжьарак ибҳәауа бызҵаара аҭакс абас, ҽнак абас схы сықәыжьны сыштәаз Бедис Кәарацхелиа ҳәа ԥҳәызба бзиак дыҟоуп уа. Дааит, иухьааи, улахь еиқәушәа збоит, иухьи лҳәан дсазҵааит. Сгәы иҭоу зегь сзынагӡом, исзыҟаҵом, сҳәеит, убри сгәы иалоуп. Ҳажәлар абра иҟоу ирыдырбгалошәа збоит, сҳәеит. Дааччан, уара уанааи, лҳәеит, ҳа ҳшыҟази, Аԥсны ҳшазыҟази, иахьа ҳшазыҟоуи излеиԥшу умбаӡои? Иахьа Аԥсны бзиа иаҳбеит, лҳәеит, ҳаԥсадгьыл акәхеит, ҳҳәынҭқарра акәхеит, ҳауаажәлар акәхеит, абри зегь зыбзоуроу уара уоуп, лҳәеит. Саргьы схәыцын, ак сылшаҵәҟьазар ҟалап, егьи. Сҳәеит, изхысҳәаауа, 20 шықәса раԥхьа Ҭырқәтәыла иҟаз аҭырқәа, итәылаҿы инхо аԥсуааи уажә иҟоу аԥсуаа рхәыцшьеи иахьатәи рхәыцшьеи еиԥшӡам зынӡа. Азҳаны иҟоуп, абра рыԥсадгьылк ахь ирыԥхьаӡоит. Аизҳазыӷьара дуӡӡа ҳамоуп, акультура дуӡӡа ҳамоуп, ԥхьацара ҳамоуп. Аха дара излаҭоумҵаша, изларџьушьаша, уахгьы-ҽынгьы анцәа иџьшьоуп ззуҳәаша аҟазшьақәа рудырра ҟалеижьҭеи. 200 шықәса рхала рҵыхәала ауниверситет ахьыҟам, аҵара ахьыҟам, агазеҭ ахьыҟам, ашәҟәы ахьыҟам, ҽак ахьыҟам, излеиқәдырхеи рыбызшәа, абри шәазымхәыцӡои? Убыс ауп, аԥсуаа ыҟоуп Ҭырқәтәыла уажәы, соседский, аԥсшәа сҳәоит, џьысшьоит саргьы, саԥсуа џьысшьоит, соседский еиҿкаан аԥсшәа зҳәауа. Абри зегьы адкылара аҭахуп, аџьшьара аҭахуп. Сара исуалны, зегьы иаҳуалны, абри Ҭырқәтәыла иамадоу зегьы ишәуалны исԥхьаӡо аҿар ааганы абра аҵара дырҵатәуп. Аҿар абри ҳара иҳамоу акультура рылааӡатәуп, аҩаӡара аҟны инагатәуп, аԥсшәала ацәажәашьа дырҵатәуп, аԥсышәала ихәыцуа иҟаҵатәуп. Аҿар рызҵаара шәаназааҭгыла, иазгәасҭарц сҭахуп, нас, Ҭырқәтәыла ҳадиаспора рыҩнуҵҟа имҩаԥысуа аиԥыларақәа акырынтә салахәхахьеит. Сара излазбо ала, абри аҿар маҷк аган иавахазшәа иҟоуп. Избан, изыхҟьои? Иӷәӷәоу, даараӡа иҵаулоу зҵаарак, зҵаароуп. Абарҭ ҳаизарақәа рҿы бара бызлахәу аҿар рымацара акәым, аҳәса ббоу иббаӡом. Аҿаргьы, сара зны-зынла қыҭақәак рҿы сцаны аизарақәа нымҩаԥызго, ҩынтә-хынтә реизарақәа, аизарақәа рымҩаԥгара сықәшәуан. Зны аиҳабыра рзы, абыргцәа рзы, зны аҳәса рзы, зны аҿар рзы. Избан акәзар, урҭ аԥсуа ҵасу џьыршьоит, абри аԥсуара иамаҭәоу, зда ԥсыхәа амам ҵасу џьыршьоит, аҿар хазы иҟаны, дара хазы иҟаны, аилацәажәара рымазар. Абас хәҩык-фҩык са снеины Ҭырқәтәыла, са амаҵурак салоуп азы мацара акәым, Аԥсны дааит, Аԥсны ахаҭарнакра азиуеит, егьиуеит, ҳаџьа иахсзыӡырҩуа, сахьрацәажәо егьиуа, аҿар рзы аарышьҭӡом, иааиӡом. Ҵасны ус иааӡоуп. Иаҳҳәо рмаҳауазар, ҳашхәыцуа рымбозар, ҳгылашьа рымбозар, ҳтәашьа рымбозар, арҭ шәара шәызларԥсахуеи? Уаҵәы шәышәҭыԥаҿы излааиуеи? Ҳаибабара убыс иаӷьны, иактивла уҳәозар иҟалоит, ишнеи-шнеиуа абри иҟоу аҵасқәа зегьы уахь ииасуа иалагоит. Нас ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу зҵаара хадақәа ируакуп, ҳәарада, аҳәаанырцә инхо ҳдиаспора рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра. Нас аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳа ҳаимадара, ҳаиҭанеиааира рҳәаақәа рыҽдырҭбааит. Иахьатәи аамҭазы шәара ишәҳәарц ишәылшои, абри аԥсадгьыл ахь ахынҳәра азҵаара абанӡаӡбо? Иарбан еизаразаалакгьы абри Аԥсныҟа ахынҳәра азҵаара ҳахала анцәа иҟаӡам. Уи аҳәара мариоуп, уи аҩбатәи амҳаџьырра акәхоит. Амҳаџьырра иаҵкысгьы еицәоу зҵаароуп, аха зегь дара роуп. Аҿар рыла иалагазар? Ҳазҿугьы уи ауми, аҿар роуп уажәы аԥхьагылара, аԥхьацара зыхәҭоу, иааиуагьы аҿаргьы, аиаша ҳҳәозар, зегьы еиԥшны ихәыцӡом. Имааици абра иааины аӡәы Аԥсны дааины дманшәаламкәа, дманшәаламхакәа даныхынҳәлак, контрпропаганда ҟаиҵо. 250 нызқь ақырҭқәа ицаз 100 нызқь ҩны нырмыжьӡеи? 100 нызқь ҩны нымхеи? 100 нызқьҩык аԥсуаа ааганы Ҭырқәтәылантәи иҩны ҳҵама ҳара? Вот абри даргьы ирдыруеит. Иабаца? Урҭ аҩнқәа абаца? Иҳазымхаша, исбасҳәари, ҳа ҳазхара ҟалаӡом, ахаан иаҳҭахуп, иаҳҭахуп, иаҳҭахуп. Уи аргамаҳәара хәыҷык ицәгьоуп, егьиуп, аха уи азҵаарагьы ирдыруеит дара. Ара инхауа ирымбои ҳҭагылазаашьа, уаҩ иаара зҭахугьы ыҟазар, ус расҳәоит, уара, ҟәрышьқәак шәџьыба иҭазар адгьыл, аӡәы ибжьы ишәырҭоит, Мархеули ишәырҭоит, Гәдоуҭа ишәырҭоит, ани ишәырҭоит, ани ишәырҭоит, ани шәыргыла. Уи зылшо ыҟоуп. Иаҳҳәап, Билент Аҩӡба ҳәа дыҟоуп. Зынӡа симыргәамҵӡеит, сара адгьыл аасхәоит, иҳәеит, аҩнгьы сыргылоит. Дагьаҿуп, адгьыл ааихәан, ачадара аҩныргылара даҿуп. Аха уи зегьы ирылшаӡом. Ирҭахымкәан акәым, ирылшаӡом. Ҳан Цыгәба. Ну, иԥҳәыс Аԥснытәуп, дырышԥап, дыжәдыруеит. Саԥсыуоуп, сыԥсадгьыл ахь сааит, иҳәеит. Уаҳа зҭахым ҩыџьа аҷкәынцәа иааӡоит. Дырҳәеит. Абас ҭагылазаашьақәа ҳаззымхәыцӡакәа, иҳамхаҟаҵуа аҭагылазаашьақәа рацәоуп. Иҟоуп Аԥснынтәи Ҭырқәтәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аҵара зҵо астудентцәа, аҿар. Урҭи шәареи шәеимадара шԥаҟоу, насгьы абри аҭыԥантәи аҿари дареи еибабало, реибабашьа зеиԥшроу? Ҭырқәтәыла абарҭ рыхԥхьаӡара зназы 60-ҩык рҟынӡа инаӡеит. Иахьнеиз аамҭаз даара еиӷьны зхы иархәаны иаԥхьаз ыҟан. Уажәыгьы иҭоуп, Ҭырқәтәыла иҟоу рацәоуп, аха ирыцҳарахаз убри Ҭырқәтәыла университетқәа ирылгаз аҭырқәшәа зҵаз рҿы Аԥсныҟа инхеит. Аӡә Венгриа дыҟоуп, аӡә Москва дыҟоуп, аӡә ҽаџьара дыҟоуп, ҽаџьара дыҟоуп, ԥара рацәаны иҳауеит, ҳарҭ ҽырбӷьыжәаан иалоу. Есымша дареи сареи ҳаиқәшәоит, ҳаибабоит, егьиуеит, ҳашәасҳәар шәызжьоит. Аха мызкахьы знык дареи сареи ҳаиқәшәоит, иахьыҟоу санцуа ыҟоуп. Абыстәи аҳәынҭқарра ахьӡала аӡә даннеилак, дара ахьыҟоу ақалақь аҿы днанагозар, еиқәсыршәуа. Нас адернеқь аҟны акы анымҩаԥырго, еизарак аныҟоугьы урҭ аарымгар зуӡом. Ус аҿари дареи реибабашьа Даара ибзиоуп. Даара ибзианы еибабоит. Иаҳҳәап, убас аҷкәынцәа ыҟоуп, абри, абра уажә арахь даан дыҟоуп, Арӡынба Чапа ҳәа, ҷкәына бзиоуп даара, анекдотҳәаҩык. Убри Чапа уа дизшәа убас дрылаҳәан дыҟан. Ҷкәына, нас абри Калӷьы, Калбаиа ихьӡ, Равиль Калбаиа, иҭырқәшәагьы бзиоуп, иуаҩшьагьы бзиоуп. Амаҵура бзиак ирҭаргьы ибаратәыгьы перспектива иаҳҭаххоит абри аҭырқәшәа здыруа, уа сара уа сшыҟоу сыԥсуама, сыԥсыргьы уи са сҭыԥ аҟны аӡә дцароуми? Убри аҟнытә хәыҷы-хәыҷла иаршьцылалатәуп убарҭ аҷкәынцәа. Иҭабуп, Владимир Џьамал-иԥа, ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, имарҩан шәнапы злаку шәусқәа рҿы аихьӡара дуқәа. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит саргьы, абри сара иахьатәи сцәажәара ҳтеледырраҭараҿы акы иахәҭаны, иақәнаганы иахышәԥхьаӡаз азы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит.